Aulised õigusteadlased, meistrid, sellid, õpipoisid. Eks igaüks peab tunnetama, kes ta on. Ma tunnetaks ennast võib-olla selles rollis teatud mõttes õpipoisina. Riigiõiguse sihtkapital ütleb oma kodulehel, et õigusteadus on osa rahvateadusest. Eelnevat teksti arvestades tsiteerin. Rahvusteaduste all, mida ükski teine teaduskogukond ei saa käsitleda, mõtleme tavaliselt eesti keele, kultuuri, kirjanduse, ajaloo ja mõtteloo alaseid uuringuid. Nii siis konteksti silmas pidades arvan, et mõeldud on rahvusteadust. Nii et võiksime lugeda, aga ka õigusteadus on osa rahvusteadusest või teadustest. Ja kõnealuse lõigu lõpulause. Iga keelega kaasneb vaikimisi ja nähtamatult hulk struktuure ja tähendusi, millele õigussüsteem ja õiguspraktika toetuvad. Ilma milleta ei saa rääkida ei tõest ega õiguse mõistmisest. Tõesti õigusest. Mõistlik jutt. Toon siia kõrval ühe näite Vikerraadio keelesaatest 11. detsembril 2022, milles Haapsalu lasteraamatukogu raamatukoguhoidja Krista Kumberg jagab muulgas oma tähelepanekuid raamatukogu arvutiga mänge mängivate teismeliste vestlusest. Reviivida saab ükskord mängus. 10 sek paigal. Eventides on juba teised reeglid. Miks sa scribe'id? Sa bicycle'i aitad teha update'i. Sinu töö on modereitida. Sa ei saa varninguid anda. Krista Krumberg jätkab. Siin ei ole naerda midagi, sest kui tulid arvutid, siis rääkisid nad meiega inglise keeles. Ja ma ise olen ka mõelnud ja öelnud, et kas ikka seivisid ära. Ehk siis inglise keele otsemõjudes meie lastele. See kasvav keelekünnis ei ole seotud ainult inglise keelega. Ka eriala keeltega kiputakse nii mõneski valdkonnas eputama. Arvatavasti seda ise märkamatagi. IT-insenerid või juristid omavahel tööasja arutamas. Palun väga. Aga kui on soov, et meie töö sisuga selle vähesele kogule inimestest kätte saadav on, kes sellest üleüldse võiksid huvitatud olla, siis peame palju suuremat tähelepanu pöörama oma keelele, erialasele keelele kõnekeeleks, tagasihoidlikumalt öeldes kõnekeelsemaks kõnelemisele ja kirjutamisele. Sestap kasutangi siinse kogu ees võimalust meid kõik üles kutsuda oma tööd senisest enam oma emakeeles tegema ja avaldama. Kuigi eelkõneleja kõnest tulenevalt peame loomulikult oskama lugeda, mõista ja ka rääkida ingliskeeles. Meid kõiki, ajakirjanike, riigikogu liikmeid, ametnike, õigusteadlasi ja ennast muidugi ka, sest nii politseiniku kui poliitikuna olen selle paragrafi vastu eksinud sagedamini, kui tunnistada tahaks. Nii et tõukudes tänasest konverentsi ühest teemast, rahva roll riigiõiguse teostamisel peab rahvas eelkõige aru saama õiguskeelest ja õigusmeelest. Soovin selle arutelu üle teile jõudu, tarkust ja ikka demokraatiast seismisel. Aitäh!